Апровайдер «Ахәымра» аԥхьаӡа акәны ас еиԥш иҟоу акциа абжьнагеит. Џьгьарда, Ӡҩыбжьа, Ҭоумышь, Кәтол, Маркәыла уҳәа 13 қыҭа рҟынтәи 551 ахәыҷқәа ирыман алшара анашана агәылаԥшразы. Акциа аиҿкааҩцәа ирҳәон ақалақь аҿы инхо ахәыҷқәа рзы ацирк аҭаара шымариоу, аха ақыҭақәа рҟынтәи ус еиԥш алшара зегьы ишрымам. «Ацирк Аԥсны аҟазаара иалагӡаны иазаҳаӡбеит аиԥш зеиԥшу акциа амҩаԥгара», рҳәоит «А-Мобаил» ахаҭарнакцәа. Ҳара ҳзы даара акраҵанакуеит ауаа интернет мацара рыҭара акәымкәа, урҭ рыԥсҭазаара ҳахәҭакны аҟазаара. Ҳара еилаҳкаауеит ақыҭараҿы инхо ахәыҷқәа ацирк иаҩызоу акультуратә усмҩаԥгатәқәа рҭаара алшара шрымам. Убри азыҳәан ҳара убри аҩыза алшара раҳҭеит, ари асоциалтә проект аԥаҳҵеит. Ахәыҷқәа рыччабжь ануаҳауа, ргәырӷьара анубо, насгьы ари ирыдаҳгалаз апроект ишыргәаԥхаз анеилукаауа, ари аҩыза асоциалтә проектқәа рыхә иаҳагьы иҳаракхоит. Ас еиԥш иҟоу апроектқәа, асоциалтә инициативақәа рызҿлымҳара азырҳара, урҭ иааиԥмырҟьаӡакәа аԥҵара ҳгәы иҭоуп. Ҩымз ирылагӡан ахәыҷқәа автобусқәа рыла ҳҭнықалақь ахь иааргон, ацирк ахь абилеҭқәа аинтернет-провайдер «Ахом» иаанахон. «Ацирк Аԥсны аҟазаара» аҵыхәтәантәи амш азы ақәыргыламҭақәа рбарц азы арахь иааргеит Маркәылатәи абжьаратә школ аҟынтә 20-ҩык ахәыҷқәа. Реиҳабацәа ирҳәон, жәаҳәарада, амобилтә еимадара «А-Мобаили» «Ахоми» ақыҭа школ хәыҷқәа рзы имҩаԥыргаз акциа шыхадоу, ацәаныррақәа шырацәоу. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп иаҳзеиҿызкааз абри аныҳәа, иара насгьы зегь раԥхьаӡа имҩахыҵыз ҳхәыҷқәа, ҳара хара ҳамцакәа, ҳтәылаҿы ирбартә аҭагылазаашьа рымоуп. Ҭаацәагьы рҵаҩратә еилазаарагьы рыхьӡала иҭабуп ҳәа расҳәоит иахьа абри аҩыза аиҿкаара абжьызгаз. Иануар ҳәа ацирк ахь уцоит ҳәа ишԥаудукылеи, угәырӷьама? Ну, сгәырӷьоит, исҭахеит сцарц, избарц зегьы. Иаҳа сазыԥшуп, амшә избарц сҭахуп. Шәҩыла зхы-зҿы зхаччоз, агәырӷьара зныԥшуаз ахәыҷқәа рыблақәа ихубаалон ари акциа қәҿиарала ишымҩаԥысыз. Амобилтә еимадара «А-Мобаил» ас еиԥш ахәыҷқәа алшара ахьрынаҭаз аҭаацәа ҳзы краҵанакуеит, рҳәон зхәыҷқәа ирыцны иааиз. Даараӡа иҭабуп ҳәа расҳәоит «А-Мобаил» абри аҩыза еиҿкааны аԥхьара ахьҳарҭаз, ахәыҷқәагьы ҳара адуцәагьы даара ҳгәы иаахәеит, анашана иаҳбаз, ақачақьцәа рықәгылара зегьы ааидкыланы ахәыҷқәа даараӡа ргәы иаахәеит. Иҭабуп ҳәа расҳәоит еиҭахгьы, даараӡа ибзиоуп ҳәа сгәы иаанагоит абас еиҿкааны, ақыҭа хәыҷқәа абас ааԥхьара рыҭазар, џьара иаҳагьы ргәы иаахәоит, ргәы ҭнагоит ахәыҷқәа, иҭабуп идуӡӡаны. Аӡәырҩы рзы ацирк аҭаара раԥхьатәиин, аклоунцәеи акробатцәеи иазыҟаҵоу аԥстәқәеи аренаҿы ианцәырҵуаз ахәыҷқәа рыбла аџьашьатә хубаалон. Дара ирҳәон ирбаз ишаршанхаз, даҽазныкгьы алшара роур ацирк ахь ишаауа атәы. Сара раԥхьаӡа ацирк саҭааит, иаҳарак исгәаԥхаз амшә ауп. Даара иҭабуп расҳәоит иаҳзеиҿызкааз. Сааит Маркәылантәи сҩызцәа зегь сыман, сара даараӡа исгәаԥхеит ари ацирк, сара зегь раҵкыс исгәаԥхеит амшә, еиҭах иаҳгәаԥхеит аклоун. Аилахәыра «Ахом» азы ари раԥхьатәи проектуп, алыҵшәа бзиагьы ыҟоуп, зегьы ирыцку ахәыҷқәа ирзынхо агәалашәареи ироуз ацәаныррақәеи роуп. Аԥхьаҟагьы асоциалтә проектқәеи еиуеиԥшым акциақәеи рымҩаԥгара аилахәыра иазгәаҭаны иамоуп. Ус анакәха, аԥхьаҟа амобилтә еимадара «А-Мобаили» «Ахоми» еицымҩаԥырго аусқәа рацәахоит. Фатима Гергиаԥҳа, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра.